sur France Info ce midi, Émilie Tran Nguyen a eu du mal à mener à bien son entretien avec Clémentine Célarié. Une toux persistante l'a empêché de s'exprimer et d'échanger dans de bonnes conditions avec son invité. Les aléas du direct. Pendant cette année, Émilie Tran Nguyen était aux commandes du journal du midi sur France 3 avant d'y faire ses adieux au début du mois de juillet. L'année dernière, France Télévisions a fait le choix de supprimer les éditions nationales de ses rendez-vous d'information à partir de septembre 2023. Toutefois, la chroniqueuse de C'est à vous sur France 5 a su rebondir et fait désormais partie des nouveaux visages de France Info, le canal 27. Désormais, elle présente les informations tous les midis entre 12h et 13h, un créneau qui était en partie occupé par le midi politique de Marianne Théoler. Émilie Tran Nguyen en difficulté en plein direct. Je n'y arriverai pas ce jeudi 25 janvier, Émilie Tran Nguyen recevait en fin d'émission la comédienne Clémentine Célarié pour parler de son actualité marquée par la pièce de théâtre Je suis la maman du bourreau qu'elle joue actuellement au théâtre de la Pépinière à Paris. Mais alors qu'elle était en train d'échanger avec la journaliste, cette dernière s'est mise à tousser. Clémentine Célarié a continué de s'exprimer pendant qu'Émilie Tran Nguyen peinait à lui répondre. « Ça va ? Tout va bien ?» lui a-t-elle demandé. « J'ai un truc dans la gorge », a-t-elle répondu. Finalement, la production est venue lui apporter une bouteille d'eau pour qu'elle puisse reprendre ses esprits. « Ça va, ce sont les joies du direct. » Elle se reprend, « J'avais envie de vous parler justement de. Je n'y arriverai pas. Je pleure et tout, ça ne va pas du tout malgré s'être hydratée. » La quinte de tout d'Émilie Tran Nguyen ne s'est pas arrêtée, et Clémentine Célarié a continué de parler du SIDAction, association dans laquelle elle est impliquée. Sur le plateau de France Info, la journaliste est toujours restée professionnelle, même si elle n'attendait qu'une chose, que cette toux s'en aille. « Remettez-vous », lui dit la comédienne. Heureusement pour elle, il est temps de rendre l'antenne, je pleure et tout, ça ne va pas du tout. On se retrouve demain, conclut-elle. En toussant à nouveau. Just need some